Nyob zoo kuv cov me phooj ywg thiab kuv cov me viv ncaus sawv daws, peb cov me niam tsev na, peb muaj muaj mob, peb sawv daws yeej muaj muaj mob na, mob thav ces peb yeej muaj tib tug mob xwb na. Mob ncauj plab, mob coj khaub ncaws dawb, mob tsev me nyuam, ces peb sawv daws peb yeej mob tib tug mob xwb os, yog mob thav no na. Ces luag tej ib txhia ces luag tej hais tias haus ib zaug thiab ob zaug xwb, luag tej tias tsis zoo ces yog tsis ntxi ces luag tej tsis haus. Tiam sis mas tshuaj ces kuv qhia rau nej cov viv ncaus los yog hais tias cov me phooj ywg sawv daws na, tshuaj mas nej yuav tsum txhob haus ib zaug xwb os. Kuv haus tau ob xyoos peb xyoos no na, mas kuv yeej haus tus tshuaj no xwb os, kuv yeej haus tus tshuaj no, tshuaj tom tej los kuv yeej nrhiav thiab. Tiam sis mas yus yuav tsum nrhiav pab yus tus kheej thiab. Tab sis cov tshuaj tom tej thiab tej tshuaj ntsuab tshuaj lwm yam tej ces yus txawj li cas paub li cas mas yus sau li ntawd xwb. Tiam sis yog tus tshuaj kuv tau haus thiab xiam nyiaj, kuv xiam nyiaj tsis khuv xim, kuv haus tshaj plaws ces yog tus no ntag na. Ces kuv yeej haus tas li, yog cov no muaj tus daim duab daj daj no na. Ces kuv yeej haus tas li na, pob tag ces kuv yuav kiag pob xwb, pob tag kuv yuav kiag pob xwb os. Tab sis thaum uas kuv tseem mob mob es kuv tseem yuag yuag es kuv no ntsej muag tseem dub txig xwb es kuv pw kuv sawv tsis tau na. Mas ib hnub no kuv tsis paub hais tias kuv yuav haus pes tsawg khob li, kuv yeej suav tsis tag li na. Kuv ces tsuas zaum rawv ntawm lub rooj li no ces kuv haus tas li xwb os. Tab sis lub lauj kaub fais ces yeej ntsia rawv fais ces yeej haus tas li xwb, tab sis thaum kuv haus kiag li ntawd los tau dhau plaws li muaj ib ob lub hlis ntawd ces kuv mloog kuv tus mob zoo kiag lawm na, kuv mloog kuv tus mob zoo kiag lawm. Ces qhov hais tias thaum ntej xub es kuv haus es kuv no zoo no ces nws zoo li no yom. Kuv yeej tsis tau kuv mob loj loj lawm ces kuv yeej tsis paub hais tias kuv tus mob yog nws zoo npaum li cas rau kuv, tiam sis mas peb cov poj niam ces tham ces peb muaj tib tug mob xwb na, tib tug mob xwb os. Ces thaum peb mob plab, mob rau peb cov, mob peb lub tsev me nyuam, ces mob rau peb cov plab hnyuv, mob tuaj rau peb lub kab phob. Ces nws no yus ob txoj yam kuv mus kuj kuaj hauv hoo maum ces nais mom hais na yom, yus ob txoj hnyuv no ces txoj hnyuv me nyuam thiab txoj hnyuv quav no ces nws nyob ua ke xwb yom, nws nyob sib npuab kiag li no xwb yom. Ces yus lub tsev me nyuam thiab yus txoj hnyuv me nyuam no nws mob mob na ces kub kub ces nws cia li qhuav mus rau yus txoj hnyuv no quav na yom, yus txoj hnyuv quav txoj hnyuv los cov laus hais tias txoj hnyuv quav yus txoj hnyuv yus tawm rooj na. Ces yus tawm rooj ces yus yeej tawm rooj tsis tau li na, yus tawm rooj tsis tau li, koj hnov hais tias zoo nkaus li yus xav mus tawm rooj yus xav mus hoob nab tiam sis mas yus mus khooj khooj ces yus cia li rov los xwb, yus yeej tawm rooj tsis tau li os. Tiam sis thaum kuv haus tus tshuaj no dhau li ib vas thiv ntawd nce mus ces kuv hnov qhov kuv xub zoo ces kuv hnov hais tias kuv nim no tawm rooj tau yooj yim, rov qab tawm rooj tau yooj yim li puag thaum yus tseem yog me nyuam ntxhais es thiab yus tseem hluas hluas yus tsis tau muaj phaj nyaj tsis tau muaj mob na na. Ces dhau qhov ntawd los ces kuv mam li hnov hais tias kuv lub kab phob ne ces nws mob mob ces nws cia li qhuav tuaj rau kuv lub qa rau kuv tus nplaig, rau kuv lub caj pas. Ces thaum dhau qhov yus tawm rooj tau yooj yim ntawd los ces kuv mam hnov hais tias kuv lub kab phob no nws rov qab xa tau cov aub ncaug rov qab tuaj rau kuv lub qa, tuaj rau kuv lub caj pas, tuaj rau kuv tus nplaig, ces kuv tus nplaig thiaj li tsis qhuav, kuv lub caj pas thiaj tsis qhuav. Ces thaum yus zoo li ntawd ces nim no thaum yus lub caj pas qhuav, yus lub qa qhuav, tuaj rau yus tus nplaig qhuav ces yus mloog ces yus ob lub qhov muag qhuav thiab. Ob lub qhov muag qhuav ces koj ntsais muag los koj ntsais tsis tau na. Muaj tej chim mas koj mloog mas koj nkees nkees tas zog na, mas koj lub qhov muag mas no, koj lub qhov muag mas koj yeej ntsais tsis tau li os. Ces thaum dhau qhov ntawd na yom, ces koj mloog ces koj lub qa nws mam li rov qab hnov qab zib, nws mam hnov rov qab muaj qaub ncaug, nws mam li rov qab hnov tias koj mam li rov qab thooj nkaus li thaum es yus tseem hluas hluas es no, yus mam li hnov yus rov qab txawj muaj tej, nws ib yam li pob los yog hais tias ntsim kua txob tej es koj mam li hnov hais tias koj ob lub qhov muag rov qab los kua tau, koj rov qab ntsais muag tau, koj no los kua ntswg muaj aub ncaug. Ces npaum ib yam li tus ntoo los yog tsob qoob los koj rov qab ywg dej rau na. Koj rov qab ywg dej rau ces koj mam li xav maj rov qab hnov koj lub cev no nws zoo ib yam nkaus li tsob me nyuam txiv ntoo los yog tsob qoob os, koj mam li ywg dej rau ces koj mam hnov tias mam li rov qab noo zuj zus noo zuj zus ces koj mam rov qab ciaj tau ib nplooj ntsuab zuj zus tuaj mus ces thaum koj cov aub ncaug thiab koj muaj aub ncaug muaj kua ntswj, qhov muag rov qab ntsais tau, ces koj mob nraum koj ob tug xam nraum no tuaj mus rau pem koj lub xib qwb no thiab os. Ces thaum koj haus ntau ntau lawm ces haus ntau ntau ntawd lawm ces kuv ces thaum ntej xub ntawd ces kuv haus ib xyoos ntawd ces kuv yeej tsis pub qhaj ib hnub los yog kuv tsis pub qhaj ib thaum twg kuv yuav tsis haus li na. Tab sis mas nws ib pob li no tsis yog koj yuav haus ib pluag thiab ob pluag xwb es tag os, kuv qhia rau nej na. Nej muab rab diav luaj ib yam li rab no na. Nej muab rab diav luaj ib yam li rab no. Nej muab ib yam li rab diav ib yam li rab no na. Ces rab diav no xwb, rab diav no mas yog rab diav me nyuam yaus noj mov peb Hmoob hu tias rab diav os no xwb na yom. Ces nej hais ib nplooj diav, ces nej muab tso rau hauv, nej muab tso rau hauv lub khob. Lub khob mas yuav tsum zoo li kuv lub no, mas nej muab muaj lub lim li lub no, ces nej muab hais rau hauv no ces nej hais ib diav rau hauv no na. No mas pas tas kuv tsis nco qab caws koob os, tiam sis mas kuv hais ib diav li no ces nej rhaub cov dej kom kub kub li no ces nej muab, no pas tas kuv twb yaug ib lwm lawm na, mas nej muab nws hlab ib lwm, ib qho me me, mas nej muab nqa coj mus ntov pov tseg rau hauv cov av. Vim rau qhov tias ib yam li tus no kws tshuaj los yog tus tsim tsob tshuaj no na yom, tus niam xib fwb thiab tus txiv yog tus no na yom, tus daim duab nyob qhov no na, daim duab nyob no na. Mas nkawd ib yam li nej haus tshuaj mas nkawd yeej qhia lub vib thi na, nej yuav tsum hu nrog nkawd tham, mas nkawd qhia lub vib thi rau nej na. Nej hlab li no mas nej yuav tsum suav no na, ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj 10 11 12 13 14 15 na yom. Mas nej mam li ces nej tsaws lub no na, nej tsaws lub lim no tawm. Tsaws lub lim no tawm. No ces nws cov kua tshuaj mas daj daj ntshiab ntshiab zoo li no xwb na. Cov kua tshuaj mas daj daj ntshiab ntshiab zoo li no xwb os. Ces nej yuav tsum haus thaum nws kub kub li no na, nej yuav tsum haus thaum nws kub kub li no mas nej haus. Thiab nej yuav tsum hnia cov pa li no. Nej yuav tsum hnia cov pa li no mas nej haus tau li cas los haus hlwb li ntawd, mam mam hlwb mam mam hlwb txog rau thaum tias qhov tshuaj nej haus tau, tiam sis mas nej yuav tsum txhob pub nws dim nws cov pa no. Mas nej yuav tsum muab cov pa thaum nws kub kub no coj los tshawb ntshaw ntshis rau nej li no na. Mas yuav tsum haus li no ntshaw ntshis ntshaw ntshis hlwb ntshaw ntshis li no mus kom txog rau thaum tias koj haus tau thiab koj haus tag koj khob tshuaj. Ces thaum kuv nyuam qhuav pib haus ces ua li pas tas kuv hais ntawd na, ib hnub no mas kuv tsis paub tias kuv haus tsawg khob li os, rau qhov hais tias suav tsis tag lawm ne. Ua neej nyob thaum yus ntshai tuag lawm no na. Ces haus yeej tsis paub hais tias noj mov los yus yeej hlab rawv ib khob mus txawb rawv rau ntawm yus lub rooj mov, mas yus noj ib khawv mov ces yus yeej haus, yus noj mov ib pliag yus nqhis dej ces yus yeej tsis lam nrog yus cov txiv tub yom ces tes mus haus tej dej no tha mab xaj es txawb ntawm tej rooj mov li yav tag los li os. Yus txawb rawv yus khob tshuaj no rau ntawm yus lub xub ntiag ces yus noj ob peb khawv mov, yus nqhis dej ces yus tsaws yus lub khob ntawd rov qab los haus xwb. Ces yeej haus li ntawd tau ib xyoos thawj xyoo ntawd na, ces kuv yeej tsis pub qhaj ib zaug li na, tag nrho ces kuv yuav kiag, tag nrho ces kuv yuav kiag xwb. Ib pob no nws yog no yav tag los mas nws kuj no tsis nce nqi thiab lawv tsis tau muaj kab mob lawv tsis tau kaw ciam teb ces ib pob no na yom, ib xoos li no ces yuav yog ob xees na. Tab sis mas ib zaug no nws nce tshaj qhov ntawd lawm, nce tshaj qhov ntawd lawm, tab sis mas kuv hais rau nej cov Viv ncaus los yog cov es no phooj ywg na na. Peb no, peb muaj mob lawm ces peb yuav tsum tau haus os. Nej muab xav hais tias no ib zaug no ces kuv txij li xyoo haus thawj xyoo, xyoo ib ntawd tag ces los rau xyoo ob los rau xyoo peb no na, ces kuv haus tau peb xyoos no. Tab sis mas ib pob li no ib xoos li no koj yuav tau ib xoos li no no ces ib diav li pas tas diav li no xwb na yom. Ib diav li no ces yog thaum yus tseem muaj mob na, yus tseem muaj mob yus mloog ces yus tus mob nws yeej tseem pw rawv na. Ces koj haus koj yuav tsum haus ib khob li no ib diav li no mas koj hlab tsib khob xwb, es koj thiaj li tseem hnov nws tus ntxhiab tsw kuab ntxiag ho tsw ha ntxiag xwb no cov tshuaj no nws tsis iab nws tsis ua cas li os. Tiam sis mas thaum koj hlab no ces nws tsw ha ntxiag li no xwb os, tsw tsw qab xwb na, yus mas yeej xav hnia raws li no xwb os, yeej tsis xav pub nws tus ntxhiab no dim li os. Ces koj haus ib khob li no ib diav li no koj haus tsib khob, tiam sis mas tam sim no kiag lub sij hawm yus twb zoo zog los yog yus twb zoo li no lawm tiam sis mas yus tus neeg nws ua phaj nyaj lawm ces nws ua ntuj tshav ntuj nag huam rau yus lawm na yom. Ces koj haus koj khuv khuv xim lawm ces yus haus ib diav li no ces kuv haus xya khob na, kuv tsis paub luag tej yog luag tej haus li cas, tiam sis mas ib diav li no kuv haus xya khob. Thiab yog tam sim no kuv zoo li no lawm no ces kuv tsis haus ua hnub ua hmo lawm na. Li os nim no yog koj hlab tau ib diav li no lawm no ces yuav nqis koj qhov tshuaj no ces koj yuav tau haus kom tag koj qhov tshuaj no. Li ib zaug no koj haus ib khob, ib me chim tav su koj rov qab hlab ib khob koj haus. Li ib me chim tsaus ntuj koj rov qab hlab ib khob koj haus. Li tag kis sawv ntxov koj rov qab hlab ib khob. Li tav su koj rov qab hlab ib khob na. Tsaus ntuj koj rov qab hlab ib khob. Koj suav hais tias koj diav tshuaj no koj suav mus txog rau thaum koj hlab tag xya khob lawm na, ces koj mam muab nws laub tawm laub pov tseg tawm na. Ces no peb sawv daws muaj muaj mob yam peb yuav tau los siv tshuaj no mas kuv hais rau nej cov phooj ywg los yog kuv cov me viv ncaus thiab cov me niam tsev tag nrho na. No mas tsis yog hais tias kuv yog ib tug neeg muag tshuaj es kuv yuav qhau kom nej yuav tshuaj na. Kuv yuav qhau kom nej yuav tshuaj, kuv tsis muag, kuv yog tus haus xwb. Tiam sis kuv xav hais tias tag nrho peb cov niam tsev los yog kuv cov me viv ncaus, peb sawv daws muaj muaj mob ib yam, peb yuav tau koom tes mus yuav tshuaj coj los kho peb tus kheej xwb. Kuv tsis yog hais tias kuv yuav qhau kom sawv daws yuav tshuaj es no sawv daws tus twg pom tej tus pom nws xav li cas rau kuv los muag na. Tiam sis kuv tsis yog qhau kom sawv daws yuav, qhov no kuv tsuas yog qhia hais tias nws yeej muaj nws tus neeg tsim tej tshuaj, nws yeej muaj nws cov tuas thias muag tshuaj, nws muaj nws lub hab muag tshuaj. Mas kuv tsuas qhia tias kom peb mus yuav ntawm tus tswv los yog hais tias peb mus yuav ntawm tus es nim no, peb mus yuav ntawm tus tswv na yom. Peb mus yuav ntawm tus tswv ntawm tus es nim no muag tshuaj ntawd coj los haus xwb, thiab coj los kho peb tus kheej xwb. Tiam sis mas peb kev haus tshuaj no mas peb haus tshuaj mas peb yuav tsum nug vib thi haus tshuaj. Peb mus yuav tau tus tshuaj no mas peb yuav tsum nug nws tus tswv muag tus tshuaj no hais tias es yog coj mus txog peb yuav coj mus ua li cas noj los yog peb yuav coj mus ua li cas haus no na. Mas lawv yeej muaj, lawv hais rau yus mas lawv hais tias lawv yeej muaj ib txoj khawv koob haus lawv cov tshuaj mas thiaj li zoo. Tab sis thaum koj mus nug kiag hais tias yog li ntawd nej txoj khawv koob haus tshuaj nej haus li cas, lawv yuav qhia rau yus hais tias nws tsis muaj khawv koob haus tshuaj tiam sis nws muaj lub vib thi haus tshuaj na. Nws muaj lub vib thi haus tshuaj no mas koj yuav tsum mus kawm lub vib thi hlab tshuaj, koj yuav mus kawm lub vib thi haus tshuaj. Yog cov tshuaj rhaub los koj yuav mus kawm lub vib thi rhaub. Koj mam li mus, cov tshuaj tsaws qaib tsaws qe los koj yuav tsum mus kawm lub vib thi hais tias nws tsaws qaib tsaws qe li cas rau li cas yom. Mas luag tus tswv muag rau koj no lawm los yog tias luag tus tswv de tshuaj coj los pub koj lawm na, mas luag yeej tsum muaj lub vib thi, luag yeej tsum muaj qhov paus qhov ntsis yuav ua cov tshuaj li cas rau li cas luag qhia rau koj na. Mas koj coj mus noj coj mus haus mas koj yuav tsum ua raws nraim li koj kawm lub vib thi ntawm luag tus tswv ntawd los luag pom xeeb yog ib tug neeg muag tshuaj rau koj lawm, luag hais lus yeej khev li os. Koj coj mus ua raws nraim luag qhov luag qhia koj, raws nraim luag lub vib thi qhov luag qhia koj ces koj haus ces yeej yuav tsum zoo los yog koj noj yeej yuav tsum zoo xwb. Tiam sis nws ib yam li os, Muaj ib txhia neeg no mas koj noj luag cov tshuaj los yog tias koj haus luag cov tshuaj na, koj tsuas yog lam mus yuav xwb, tiam sis koj twb tsis nug lub vib thi ntawm luag. Tej zaum luag twb ho qhia lub vib thi rau yus los tej zaum yus twb tsis kawm thiab no yom. Ces koj coj los noj tsis zoo los yog koj coj los haus tsis zoo ces koj hais tias lawv cov niag tshuaj twb tsis zoo, tus no yuav yuav tus no hais rau tus tod hais tias tsis zoo na yom. Qhov no yog qhov peb cov Hmoob los yog tias peb cov neeg peb tsis sib txhawb peb thiab peb tsis sib qhia peb kom peb sib nkag siab es peb kho tau peb cov mob na. Peb tsis tau hais txog ntawm hais tias sab kev lag luam dab tsi li na. Luag pom xeeb tsim tau tus tshuaj thiab luag pom xeeb khwv npaum no lawm, luag yeej tsis lam hais tias luag yuav muab pub os. Kuv hais rau nej hais tias txog txij luag pub nej mas yog nej mus txog kiag luag tus tswv los yog hais tias piv tau hais tias nej tus mob nej yeej kho txhij kho txhua lawm tiam sis kho tsis zoo, es nej mus txog ntua rau luag tus tswv lawm tsis hais cov tshuaj fiv nqi los yog cov tshuaj yuav nqi, luag yeej yuav tsum muaj ib qho coj los sim ua ntej rau nej seb nej puas ntxim na na. Yog nej ntxim lawm mas luag thiaj yuav nej qhov nqi os. Ho yog hais tias nej tsis ntxim luag yeej tsis yuav nej qhov nqi. Tiam sis yuav tsum yog luag ob txhais tes ua, luag yeej ua raws luag lub vib thi, luag yeej ua raws luag qhov kev paub es nej tsis zoo no mas thiaj yog nej tsis ntxim rau qhov tias peb nyias ua nyias neeg nyias muaj nyias nqaij nyias taw na yom. Ces yog tsis ntxim no ces luag yeej tsis yuav lam muab ib co tshuaj coj los muag yuam nej hais tias kom nej yuav na, luag yeej tsis yuam nej na. Ho yog hais tias peb yuav xav kho peb tus kheej, es kuv mloog kuv lub cev muaj mob txawv lawm, thiab niaj hnub los kuv mloog kuv lub cev nws txawv lawm, kuv yuav kho kuv tus kheej ces kuv pom luag tej muag tshuaj kuv yuav tsum mus yuav. Tiam sis yus mus yuav yuav tsum mus nug luag lub vib thi muag tshuaj yuav tshuaj na ces luag lub vib thi muag tshuaj yuav tshuaj na, noj tshuaj haus tshuaj, mas nej coj los ua kom raws raws luag lub vib thi. Nej ua mas peb txheej niam no twb tsis zoo li thaum ub uas peb cov no tseem hluas los yog tseem me lawm ne yom. Txheej niam no mas teb chaws vam meej zoo tag npaum no, tej xov tooj no na, qhib tshaj plaws li no na. Thaum koj coj cov tshuaj coj los hlab mas koj yuav tsum hu kiag rau nws tus tswv uas koj yuav cov tshuaj mas koj yuav tsum hais tias koj ntsia kuv hlab seb kuv hlab puas raws lub vib thi mas nws yuav tsum qhia koj hlab na. Koj coj los noj coj los haus kom raws nws lub vib thi lawm. Yog tsis zoo no ces tej zaum yus muaj yus cev nqaij daim tawv, tej zaum cev nqaij tawv roj ntsha tsis sib thwj ces tej zaum yuav muaj tus tsis ntxim thiab. Tiam sis raws kuv paub mas cov ntxim xuab laim yog cov coob xwb, cov ntxim xuab laim yog cov coob xwb. Yus coj los noj coj los haus kom raws lub vib thi lawm ces yeej yuav tsum zoo xwb xwb na. Ces luag tej lwm leej lwm tus mas qhov no yog peb kev tham pem, yog kuv kev tham pem kev tham qhia rau nej cov me viv ncaus los yog kuv cov me phooj ywg, kuv cov me viv ncaus txhua leej txhua tus, cov me niam tsev txhua leej txhua tus yog ntawm kuv kev tham pem na. Tiam sis tsis tau hais tias yog tsawg leej haus los yuav zoo tag nrho yom. Peb nyias muaj nyias nqaij nyias tawv ces tej zaum tej tus haus ntxim tej tus kuj haus tsis ntxim thiab los muaj thiab, tab sis raws li kuv paub thiab raws li kuv pom xwb no ces cov haus ces yeej yog cov zoo ntau xwb na. Cov me viv ncaus, thaum kuv tseem mob mob es kuv pw nthi tau peb hlis kuv sawv tsis tau na yom. Kuv ntsej muag dub txig xwb ho kuv ces laus tiag tiag, kuv ntsia kuv tseem laus tshaj kuv niam pog na. Kuv yeej xav tias puas muaj ib hnub es kuv thiaj li rov qab hluas tau ntsej muag dawb paug zoo li no thiab kuv thiaj li rov qab zoo tau li no yom. Tiam sis hnub no kuv los kho kho kuv tus kheej thiab txhua yam, leej twg hais tias ua li cas los kuv ua txhua nrho, leej twg hais tias kom ua li cas los kuv ua tag nrho na yom. Ces kuv thiaj li muaj hnub kuv rov qab zoo thiab kuv rov qab zoo tau li no yom. Es kuv thiaj li los muab tham pem ib qho lus tham pem li no qhia rau peb cov me phooj ywg los yog peb cov me viv ncaus tsoom me niam tsev sawv daws uas peb cov muaj muaj mob na na. Peb txhob khuv xim, peb mus yuav ib xoos li no xwb, nws yog ob xees nyiaj. Yog thaum koj muaj mob loj lawm, lawv cov tswv muag tshuaj los lawv yeej paub thiab lawv yeej hlub koj kawg, lawv tsis yog zoo li tej tshuaj lawv coj hauv vaj lawv yuav mus de dawb kiag coj los pub koj na, nws yeej yog tshuaj txais yuav nqi los xwb ces lub tus tswv ua los luag yeej muab ua tau thwj thwj toob li no lawm. Ces luag yeej ua tau ntim rau tej xoom zoo zoo li no los yog tej nkev ntawv zoo zoo li no lawm na, tej hau ntawv zoo zoo li no lawm ces luag tsis muab pub dawb rau koj na. Tab sis yog thaum koj mob loj lawm koj mus nrog luag tus tswv tshuaj ua tib zoo tham, luag yuav tsum muab muag haum nqi rau koj los yog hais tias yuav kiag luag tus qub nqi rau koj na, ib ob pob ua ntej rau koj coj mus siv os. Mas yus yuav tau lawv cov tshuaj lawm yuav tsum kub siab haus kom tsim nyog qhov yus qhov nyiaj thiab, los yog tsim nyog qhov luag tus tswv tshuaj txo nqi rau yus thiab no na. Luag xav kom yus zoo thiab na, luag xav kom yus zoo thiab os, peb yog ib co Hmoob xwb, lawv xav kom yus zoo na. Koj mus txog yog koj mob mob thiab koj yuag yuag heev lawm, koj mus txog koj mus nrog lawv tham mas lawv tsis muab pub kiag koj, tab sis lawv tsuas yuav lawv tus nqi qhov lawv muab, lawv yuav lawv no tus nqi os lawv xooj los xwb na yom. Lawv yeej tsis yuav tshaj li os, ces lawv yuav pub ib ob pob rau koj coj mus haus, yog koj ntxim lawv ces luag mam yuav qhov kam ntais uas luag muag tshaj tawm tod na. Mas yuav tau leej twg yuav tau lawm kav tsij rau rau siab haus, rau rau siab kho yus tus kheej. Kuv yog ib tug mob loj tshaj plaws tiam sis kuv mas rau siab kho kuv tus kheej tiag tiag na. Hnub no kuv thiaj li rov qab muaj hnub los zoo li no thiab. Ces ib yam li kuv haus tus tshuaj no kuv yeej hnov tias kuv ntxim tus tshuaj no thiab no. Kuv tus niam hlob saib kuv ces kuv tus niam hlob tias kuv yuav ua neeb thiab na yom. Ces zaum no kuv ua neeb lawm thiab os. Kuv ua neeb lawm thiab ces kuv thiaj li zoo na, ib yam pab qhov me ntsis thiab os. Ces kuv cia li zoo lawm na. Kuv cia li zoo lawm, peb ua neej ces thaum yus muaj mob na, koj yuav ua neeb ua yaig nkaus xwb los nws yeej tsis zoo thiab. Koj yuav nrhiav tshuaj xwb los yog nws tim ib qho dab tsi los nws kuj tsis zoo thiab, tab sis yuav tsum yog ib qho pab ib qho, ib qho pab ib qho ces yeej zoo xwb xwb na. Es los peb sawv daws haus tshuaj ua ke os, peb sawv daws haus tshuaj ua ke. Yog leej twg pom lawm los leej twg ho mus yuav coj los sim coj los haus na. Kuv tsis muaj muag na, kuv tsis muaj muag tiam sis kuv ib tug niam ntxawm muaj muag os. Yog nej leej twg cov nyob deb nyob ze na na, nej leej twg xav tau no ces muaj mob yog xav tau ces nej tuaj tom kuv lub Messenger na. Nej tuaj tom kuv lub Messenger, nej tuaj tom kuv tus Facebook na. Es kuv nim no mam li qhia rau nej, yog cov nyob ze no ces kuv mam li qhia rau nej mus yuav na. Kuv twb qhia rau kuv cov phooj ywg mus yuav coob coob lawm, cov neeg txheeb ze na na. Lawv hais tias cas thaum ub kuv mob heev tag npaum thiab kuv yuag tag npaum es zaum no kuv ho rov qab zoo thiab kuv rov qab dawb tau li no na. Kuv qhia tias yog kuv haus tus tshuaj no no na. Ces lawv nug kuv tias muaj muag qhov twg ces kuv qhia lawv mus yuav ntawm kuv tus niam ntxawm na. Kuv muaj ib tug niam ntxawm, muaj ib tug niam ntxawm muag cov tshuaj no na. Yog leej twg no xav tau na, cov nyob ze na, nej hu rau tom kuv lub Messenger, nej mus add rau tom kuv tus Facebook na. Kuv tus Facebook hu ib yam nkaus li kuv tus YouTube na. Kuv tus Facebook hu hais tias Nkauj Hmoob Kheev Tham no. Ces nej mus add rau tod ces nej mam li hu rau kuv ces kuv mam qhia rau nej mus yuav na. Yog tus twg ho tsis tau pom chaw es ho xav kom kuv coj mus los no hu tau na. Hu tau kuv coj nej mus, peb yog ib co Hmoob ib yam thiab peb yog ib co me viv ncaus los yog ib co niam tsev ib yam mas ib tug pom ib tug mob xwb ib tug yeej tsis xav ntsia li, yeej tsis xav kom muaj mob li na. Ces nej leej twg ho tias o tsis tau paub koj tus niam ntxawm ntawd kiag li es koj coj kiag kuv mus no los kuv yeej coj. Ho yog hais tias cov nyob deb na, cov nyob deb, nyob deb lawm li txawv nroog los yog hais tias li no sab Nyab Laj teb los yog sab txawv lwm qhov chaw na. Kuv paub tias cov tshuaj no nws los Thaib teb los ces tej zaum Thaib teb muaj ntau heev na. Tab sis mas nyob rau peb os sab Nplog teb no thiab sab Nyab Laj teb tej zaum tsis tshua tau muaj ntau na. Cov tuas thiam tsawg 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 na yom. Ces yog hais tias leej twg ho xav tau es kuv cov neeg txheeb ze los yog cov phooj ywg uas leej twg ua phooj ywg nrog kuv na, es nyob deb nyob ze nyob hauv Nplog teb los ib yam, nyob hla dhau rau sab Nyab Laj teb los ib yam. Yog leej twg xav tau na, leej twg xav tau no ces hu rau kuv na, hu rau tom kuv lub Messenger los yog tom Facebook na. Es kuv mam li, yog yuav ntau tsim nyog hais tias khua no kuv kom kuv tus niam ntxawm xa los kuv tus niam ntxawm mam xa, rau qhov tias kuv tus niam ntxawm nws pom xeeb ua ib tug tuam thiam mus tshuaj lawm ces tsuav yog muaj no tiv tauj hais tias yuav yuav tshuaj xwb ces tus niam ntxawm yeej txaus siab xa, yog tias yuav kom Khuam Nees xa lawm ntag na. Tham li no, tham li no qhia rau nej sawv daws es los peb haus tshuaj ua ke. Tsw qab heev cov tshuaj no na. Cov tshuaj no ces kuv hais rau nej tias haus ntau tsawm nqhis thiab os. Thaum lub sij hawm tshav kub thiab tav su nrij es yus mus tom tej na, ua rau yus nqhis ib yam nkaus me nyuam yaus nqhis khob noom thiab. Thiab nqhis cia li nqhis muaj yees ib yam li cov no, cov neeg ua laj ua kam los yog cov txiv neej os lawv haus kas nqhis ne, mus rau hais tias ib yam lawv haus kas fes tej ntawd ne, ces cia li haus muaj yees li ntawd thiab na. Rau qhov tias nws yog ib tug tshuaj nws yeej tsis iab li os. Nws yeej tsis iab li, khob tshuaj ces kua yeej tshiab tag rhuv li no xwb na. Yeej zoo ib yam nkaus li kuv pom nej cov phooj ywg ib txhia lawv haus this los yog lawv haus ces tej ntawd na yom. Nws cov kua ces yeej zoo kiag li ntawd xwb na. Tiam sis mas kuv yuav hlab ib khob rau kuv tus txiv thiab tso. Kuv haus kuv tsis nco qab hlab rau kuv tus txiv lawm thiab. Haus me nyuam yaus los haus tau tib si na. Me nyuam yaus los haus tau tib si os, cov me nyuam yog hais tias lawv muaj mob los yog hais tias ib yam piv tias cov me nyuam nws ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj 10 11 12 13 14 15. Nej suav li no xwb, nej suav li no xwb mas cov tshuaj nej thiaj haus tau na. Ho yog hais tias nim no nej tsis suav, nej muab tso tau ib nyuag ntev zog lawm es cov tshuaj kua liab zog los yog kua ib nyuag nyeem zog na na, mas nej haus tas muaj tej thaum nej tseem muaj qhov xeev siab thiab zoo nkaus li nej ho yuav ntuav los yog hais tias muaj tej thaum nej tseem ntuav kiag thiab os. Rau qhov tias muaj ib zaug kuv ua hauj lwm na yom, ces kuv tseem haus zaub rau qhov cub ces kuv hlab ces kuv tsis nco qab tshem lawm ces kuv cia tau ib nyuag ntev zog me me. Kuv cia tau ib nyuag ntev zog me me ces no zoo nkaus li cov tshuaj ib nyuag twb tsis tau liab thiab os, cov tshuaj ib nyuag daj nyeem zog cov no xwb ces kuv haus tag ces kuv xav maj ntuav, taws siab zoo nkaus li yuav ntuav ces kuv xav maj ntuav na. Mas tab sis nws tsis yog li cas, nws tsis yog qaug, nws tsis yog cas, tab sis cov tshuaj no ces nws ib yam li nws ntaus koj cov phaj nyaj na, koj mob plab kem mob hnyuv kem mob plab khuab mob hnyuv khuab los nws ntaus na. Ces yog koj ua tau nyeem nyeem li ntawd no ces raws li kuv hnov tus niam no xib fwb os los yog tus niam no kuab cag tshuaj no hais rau kuv na yom, kuv yeej nrog nws tham kiag nws hais rau kuv na, yog hais tias koj lub plab kem loj heev rau pem koj lub ncauj plab no ces yog koj hlab tau cov tshuaj nws ib nyuag nyeem zog li ntawd lawm no ces koj haus tag ces koj yuav tsum ntuav no, koj yuav tsum ntuav mas thiaj tau qhov ntawd los mus. Ho yog hais tias nws kem loj heev rov rau nram koj yav hnyuv no ces koj hlab tau cov tshuaj ib nyuag nyeem zog li ntawd no ces koj haus tag koj yuav tsum lawv plab no na. Ces yuav tsum mam haus me me li no xwb es zoo yam tej twj tej taig os, koj noj ntev tej lauj kaub uas koj ua noj ntev lawm ces nws yuav muaj cov khub, nws yuav muaj tej khib hnyiab khub koj tej lauj kaub na, ces koj tej plab tej hnyuv los ib yam. Koj noj ntev lawm ces nws yuav khub koj tej plab tej hnyuv ces koj mam haus mam ntxuav li no zuj zus ces koj tawm rooj zoo zoo nkauj na, koj tawm rooj zoo zoo nkauj ib yam nkaus li thaum yus tseem hluas hluas yus tsis tau muaj mob na. Ces nws mam ntxuav koj tej plab tej hnyuv, ntxuav tej khe mis, ntxuav tej txhua tsav txhua yam, khib hnyiab txhua yam hauv koj tej plab tej hnyuv na. Ho yog hais tias cov txiv neej es qaug qaug cawv na, qaug qaug cawv los zoo kawg kiag na. Kuv tus txiv ces kuv yeej yuav rawv los tso rawv li no na, ces kuv tus txiv ces nws mus haus cawv thaum twg los kuv tus txiv mas nws yeej tsis yog qhov neeg rog rog tab, kuv tus txiv nws tsis tshua muaj mob, tus txiv mas yeej tsis tshua muaj mob kiag. Tab sis qhov nws haus cawv thiab qaug cawv mas haus cawv txhua hnub, haus cawv txhua hnub ces ua tau yus xiav xij ib yam peb cov no, nws plab tsis zais. Qaug cawv los thaum twg ces yus hlab kiag ib ob khob rau nws haus tag ces nws zoo cawv lawm na, nws zoo cawv nws qhov muag pom kev, nws qhov muag pom kev huv lawm na. Mas hmo no kuv tus txiv mus haus cawv ib hmo. Tsis yog plab tsis zais, peb cov no mas plab zais na, cov plab loj mas cov ntawd thiaj cov plab su, ho peb cov no yog cov plab Cov ho haus tshuaj thiab cov neeg cev yig li no ces haus ces muab plab zais lawm plab tsis su tuaj. Tiam sis mas kuv mas kuv qi qi taub ces kuv twb haus thiab tab sis kuv plab tsis zais thiab, kuv plab yeej tseem su kawg thiab tab sis mas yeej hais kiag tias tej tawv plab tuab mus no tab sis yav tag thaum ub tsis tau haus cov tshuaj no na, mas cov me phooj ywg os, yus tej plab no mas yus mloog mas nws nruj nruj thiab zoo nkaus muaj cua muaj ub muaj no nyob hauv no xwb na. Tab sis mas ho haus no ces nej ntsia na, rog li kuv rog no ces yog rog tiag tiag xwb os. Yus tej phe viam plab no nws tsis muaj qhov zoo nkaus nruj nruj zoo nkaus muaj cua muaj ub muaj no nyob hauv no na, nws tsis zoo li ntawd lawm na. Ces ib zaug no yus tej plab no, yus tej plab no nws rog li no ces nws yeej rog li no xwb os. Nws yeej rog li no, yeej yog yus tej tawv plab tiag tiag li no xwb, nws yeej tsis muaj. Kuv mas kuv yog ib tug neeg nqaij ceev heev na, nqaij ceev heev thiab kuv tej tawv plab no mas tawv heev na, tab sis mas yav tag thaum kuv tsis tau haus tshuaj mas yus mloog mas zoo nkaus muaj cua muaj pa nyob hauv yus tej phe viam plab no na, tab sis zaum no kuv ho haus cov tshuaj no ces rog li no ces rog tiag tiag li no lawm xwb na. Rog tiag tiag li no xwb, nws yeej tsis muaj cua tsis muaj pa tsis muaj dab tsi nyob hauv kuv lub plab no li na. Mas yog tias kuv xav tias haus cov tshuaj no na, mas yog cov neeg siab zog kuv no txhob qi taub li kuv no na, mas yuav xiav xij heev os, ces yuav zoo zoo ib yam li kuv tus txiv no, tus txiv mas ces zoo zoo xwb na. Kuv tus txiv mas hais txog loj thiab tes taw mas pham kawg kiag li no na, tab sis mas kuv tus txiv tsis muaj plab kiag os. Cov no yog cov zais plab na, nws muab nws lub plab zais los plab tsis su. Ho peb cov no mas peb yog cov neeg su su plab na, cov neeg plab, peb cov no tsis zais plab kiag no, plab su su na. Peb cov no tos plab zais no los peb haus cov tshuaj no. Haus cov tshuaj no ces yus tej plab tej hnyuv ces yeej tsis muaj pa muaj cua nyob hauv li ntag na. Plab thiaj zais. Thiab zoo cawv heev. Cov phooj ywg twg twg yuav tau nej cov txiv qaug dej qaug cawv no ces muab hlab rau nej cov txiv haus na. Kuv tus txiv ces mus haus cawv ib hmo no los ces los pw tib tug plaub ntxhov nphoo no ces nyuam qhuav sawv los thaum kuv hlab tshuaj rau haus no, kuv tsa tsa kom sawv los haus tshuaj no xwb na. Los peb haus tshuaj kiag na. Yog tus niam hlab rau tus txiv haus mas thiaj li na. Tus niam hlab tus txiv haus mas thiaj leej no na hais na. Haus kom tsawg, kub kub ces ib nyuag hlwb ib nyuag hlwb, haus tau li cas los yuav li ntawd xwb. Yuav tsum haus na, yus tej me tub me nyuam los yuav tsum hlab rau yus tej me tub me nyuam haus os. Kuv mas tsis yog kuv yuav rau kuv ib leeg haus xwb na, kuv yuav tau los tso hauv vaj hauv tsev no ces kuv cov me nyuam tus twg haus los tau, tab sis mas qhia rau nej paub hais tias tus tshuaj no mas raws li kuv paub thiab mas zoo nkaus li tus tshuaj no yog hais tias nej tseem nej cov nyab los yog cov ntxhais los yog yus tus niam tsev kiag na, yog nej leej twg tseem muaj me nyuam li ib lub hlis rau ob lub hlis, has txij peb lub hlis ntawd rov los xwb no ces kom txhob haus thiab no na, haus tsis tau na. Haus ces ib tsam nws ho ua li peb Hmoob pheej kheev hais os, tsam yus haus ces yus tus me nyuam poob thiab no na, rau qhov tias cov poj niam khuj cev los nws yeej xam maj ntaus tau yus lub cev. Peb cov poj niam os, peb mob coj khaub ncaws dawb thiab peb mob tsev me nyuam na na, xuab laim ntau tshaj plaws yog peb yuav ua tus neeg khuj cev tsawv na. Peb ua tus neeg khuj cev tsawv ces nws cia li mus ua khib hnyiab nyob rau hauv peb lub tsev me nyuam ces peb thiaj li mob peb lub tsev me nyuam na. Qhov ntawd yog zoo ib yam lub tsev os, yus lub tsev es sw na, yus lub tsev sw ces tsis cheb ces ntev mus ntev tuaj ces nws tuaj pwm nws puas yus lub vaj lub tsev na. Ces peb os cov poj niam ces peb muaj muaj me tub me nyuam, peb yug yug me tub me nyuam ces thaum peb yug me nyuam na, tej zaum peb yug me nyuam tas ces peb lub cev nchuav tsis zoo los muaj na. Tej thaum ces peb ho noj tau tej yam los yog nws tsis sov heev los yog nws ua cas ces tej zaum nws cia li mus ua khib hnyiab rau hauv peb lub tsev me nyuam lawm na. Ces thiaj li ntev mus ntev tuaj ces yus tsis paub tshuaj, yus tsis muaj cov tshuaj mus ntxuav yus lub tsev me nyuam los yog hais tias npaum li yus lub vaj lub tsev tsis muaj tus mus cheb mus tu ces nws cia li ua mob rau yus lub tsev me nyuam, ces nws thiaj ua mob rau yus tus kheej na. Ces sawv daws kav tsij los haus tshuaj, yuav tshuaj haus tshuaj, txhob khuv xim nyiaj. Nej muab xav hais tias nej yuav ib taub no, ib xoom no yog 2 xiam mus rau 2 xiam tawm me me, tiam sis ib lub hlis ob lub hlis no nej thaum uas zoo li zaum no kuv lawm yus haus tsawg lawm na, tej zaum ob hlis peb hlis koj mam yuav ib pob yog. Koj khwv yog koj muaj kev mus khwv ces no koj haus tag pob no xwb koj twb mus khwv twb ib qho nyiaj txaus rov qab coj los yuav lawm na. Ho yog tias koj tsis muaj kev mus khwv dab tsi kiag li los yus ua paj ntaub, yus cov poj niam yus ua paj ntaub xwb, yus kho yus tus kheej, koj yuav ib pob los haus koj mam li lav Hmoob ib xum paj ntaub ib khub paj ntaub ua. Koj haus tag pob no xwb koj twb ua tau lwm pob, lwm khub paj ntaub ntawd coj los mus pauv tau pob tshuaj rov qab coj los haus na na. Mas yus yuav tsum kho yus tus kheej os, nej tsis kho txog thaum es yus tsis zoo na, es yus mob loj lauj, yus mob yus tus mob loj lauj, nej mus kho mob hoo maum na, yus tsis muaj nyiaj, peb cov neeg liaj neeg teb thiab peb cov tub neeg txom nyem no xwb mas ntau tshaj xuab laim peb twb tsis muaj nyiaj mus hoo maum na. Txog thaum koj poob nyiaj, txog thaum koj mob loj lawm koj tsis mus hoo maum tsis zoo, koj yuav mus hoo maum tej zaum koj nyiaj hauv tsev muaj li cas los koj cia li muab sau du lug coj mus ua tib paj kho koj los koj tseem raug phais tag thiab os. Yus nyiaj poob tag ib cag thiab, tej thaum yus npaj tsis tau, npaj tsis txawm teem hauv yus lub vaj lub tsev, koj tseem yuav tau mus txais kwv txais tij, txais yus tej viv tej ncaus tej neej tej tsav kwv tij neej tsa sawv daws, koj tseem tau mus txais lawv li nyiaj coj mus phais yus. Txais nyiaj tag koj tshuav nuj tshuav nqi tog los koj tseem muab koj phais tag lawm thiab, xyov yuav thaum twg koj mam li rov muaj lub dag lub zog zoo li qub rov qab los khwv them luag na yom. Kav tsij pais yuav tshuaj coj los haus es yus yuav ib zaug no yuav 2 xiam, 2 xiam tawm me me xwb nws tsis ua cas na. Koj haus tag koj tus kheej koj nyob khov kho li no koj yuav ua sij ua hnyav koj ua tau yus. Tsis muaj yus txais li thiaj li mus yuav xwb los kuv mam los khwv mus txiav tej me cag hmab cag ntoo coj los muag. Koj mus de tej me txiv qhau dam tej me ntsuag coj los ua ntsuag qhuav muag xwb los txheej niam no yus twb muag tau na yom. Ces kuv hais rau nej cov me phooj ywg, rau kuv cov me phooj ywg los yog kuv cov me viv ncaus sawv daws hais tias peb yuav tsum nkag siab, peb yuav tsum kho peb tus kheej li ntawd na. Txhob cia thaum peb mob loj peb tiv nuj tiv nqi tseem nyuaj siab tshaj na. Yog qaug cawv tiag tiag cov phooj ywg. Es sib ntsib li no. Sib ntsib lwm zaus, sib ntsib lwm zaus na, peb mam rov qab los hu tshuaj ua ke dua na.